Ntawm no na kuv coj nej mus saib hluas nkauj nyob rau hauv phas xas no phaj ob na. Caum kuv pab saib na. Tsawg tus zoo nkauj tsis zoo nkauj los peb saib tag nrho na. Saib cov tom no. Sab pem no. Nyob zoo hluas nkauj, puas kam nrog peb tham? Hluas nkauj, koj npe hu li cas? Paj Kub los? Paj Kub xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Phu Kham. Nyob Phu Kham. Npaum li Kham Xais. Npaum li Kham Xais, ua tuaj deb kawg li os. Zoo cas xwb tuaj ua si puas lom zem thiab os? Nyuam qhuav tuaj tau no kuj lom zem. Nyuam qhuav tuaj tau tsawg hnub lawm? Ob hnub no. Ob hnub no kuj lom zem thiab los? Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau muaj hluas nraug twb lom zem lawm na. Es nrog cov niam tais. Nrog cov niam tais los? Kav tsij los lom zem rau peb Hmoob lub xyoo tshiab. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 20 xyoo lawm. 20 xyoo. Tiav tiav niam lawm lauj yog? Yog tias muaj tus tuaj coj mus nyab puas kam? Seb puas muaj, kam kawg, kam ntev ntev los tsis muaj tus coj. Tsis muaj, muaj xwb yog tias nej kam na. Yog li ntawd no cia kuv nrhiav ib tug kam kam tuaj coj koj mus ua nyab yom. Thov nug koj tus lej xeeb thiab tus Facebook. Kuv tus lej xeeb no nyuam qhuav yuav tshiab nyob qab. Nyob qab, thov saib kiag puas laib. Siab ntev ntev na, peb yuav tau pom nws tus lej xov tooj sai sai tom ntej ntawm no na. Siab txias txias na sawv daws na, tseem tab tom saib xwb. Li cas? 56672272. Npawb online los? Hu npawb, hu laib. Tus Facebook ne yog li cas? Hu Paj Xyooj no. Paj Xyooj no. Xyooj no yog phas xas Askiv no. Xyooj phas xas Askiv los? Tuaj txog hauv no xav li cas xwb? Kuj teb chaws nyob tau kho siab tsawv. Nyob tau kho siab kawg li yom. Yog li ntawd no xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab phav thab na yam twg thov kom tau yam ntawd na. Ua tsaug ntau. Saib txuas ntxiv ob tug sab pem no na, los tom ntej tom no, nej thiaj yuav pom cov neeg zoo nkauj mas yuav tsum siab txias txias na. Hluas nkauj, nrog koj tham yom. Na, nrog neb tham, neb ob leeg tib si. Los neb ob leeg los nrog neb tham dua yom. Nyob zoo neb na. Neb ob leeg na, ib tug npe cas, ib tug npe cas? Kuv hu Maiv Nruas. Koj hu Maiv Nruas. Kuv Paj Tsuas. Paj Tsuas. Paj Tsuas, xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Thoj. Hmoob Thoj yom, koj ne? Hmoob Thoj. Hmoob Thoj thiab los? Neb yog viv ncaus los? Neb nyob qhov twg tuaj? Nyob Hauv Xeem. Nyob Hauv Xeem? Nyob Phav Xeem no. Phav Xeem, nyob Phav Xeem no xwb los? Ob, nej cov nyuam nkauj Phav Xeem no cas tsis pom tshwm kiag thaum tshwm tuaj coob luaj li yom. Zoo nkauj ntxim hlub kawg li, ua si puas lom zem peb caug? Lom zem mas. Lom zem thiab yom. Muaj tsawg xyoo los koj na? 16. 16, koj ne? 14. 14 yom. Koj kawm ntawv mob tsi los? Kuv tsis kawm los. Tsis kawm lawm los? Ua cas tsis kawm lawm? Muaj hauj lwm ntau tsis xav kawm. Muaj hauj lwm ntau tsis xav kawm yom. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj. Muaj lawm thiab. Puas tau muaj txiv yog li na? Muaj hluas nraug. Muaj hluas nraug xwb yom. Yog li ntawd no kuv thov koj tus lej xeeb thiab tus Facebook puas laib os? Kuv tsis muaj fev a. Tus lej xov tooj ne yog li cas? Lej xov tooj 56501812. Yog li ntawd no ua tsaug ntau na. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau. Npaj siab saib qhov tuaj mus tom ntej no kuv coj nej mus saib na, tsis paub tias xyov yuav mus nrhiav hluas nkauj qhov twg rau nej saib li lawm thiab. Tiam sis hluas nkauj muaj coob muaj ntau kawg nkaus li, txhob maj tag kev cia siab, kuv tseem yuav coj nej mus saib txuas ntxiv ntawm no na. Yog li ntawd no raws kuv pab saib plaub tsib tug tom ntej ntawm no na. Txog mus ntev peb mus ntsib tus phooj ywg Tub xeem Npaj no yom. Tub xeem Npaj, koj los txog rau DJ rau. Nyaj cov tom no vam tias yog tsis tau thaij los dua. Koj puas nyob lawm? No yom. Nyob zoo hluas nkauj. Rau neb tham puas laib os? Tsis kam los? Tsis ua li cas na, cov hluas nkauj ntawm no lawv tseem tsis tau thaij los dua, lawv tseem ntshai thiab ces peb sib ntsib li no xwb, kuv mam li coj nej mus saib khiv toj mus tom ntej no na. Ua tsaug ntau tsoom phooj ywg sawv daws.